Venus thick cloud everyone เนาะถ้าหนูอ่านได้ก็ถูกอยู่แล้วนะครับ Sulfuric acid คือคำตอบ number 9ดีมากแต่ว่า number 10ไม่ใช่ spacecraft นะลูก Magellan นะคือ spacecraft มันจะเป็น Magellan use spacecraft มันก็ไม่ make sense สิถ้าเวลาเราเช็คเห็นไหม spacecraft Magellan use spacecraft actually เก่าค่ะ radar ใช้อะไร radar to create map ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะ paraphrasing ก็คือ you create picture of the surface ก็คือ map ใช่ไหมลูกใช้อะไรล่ะใช้ radar ตรงนี้นี่ไง it's radar image ใช่เนาะโอเค alright ตรงนี้ผิดไป3ข้อครับ1 2เดี๋ยวนะผิด1 2 3ผิด3ข้อโอเคนะครับผม mystery พี่เขียน mystery alright คราวนี้ let's move on to next reading นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะยากขึ้นเดี๋ยวพี่อาจจะต้องอธิบายนะตรงนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ superconductivity เดี๋ยวเรามาอ่านกันนิดนึงก็ได้นะครับรู้ว่าเรื่องมันยากขึ้นมานิดนึงแต่สิ่งที่เขาจะ test เรานะครับน้องนิดก็คือ true false not given ถ้าหนูไม่เคยสอบ Ielts เลยมันหมายความว่าไงใช่ไหมลูก statement that you can find according to the questions at 11 to 15 เนี่ย if the factual information you can find in a passage correctly มันคือ true if it contradicts นะครับผม question contradicts with the passage เลย you can find it contradicts เนี่ยมันคือ false but if subject of spoken things in the questions or the process are not mentioned in the passage that's not given นี่คือ logic ของมันโอเคปะOkay. So practically, the way you want to work this is like, okay, if I can find it, there's definitely like the information I can find, paraphrasing of the question in the passage is true. But if it's contradict, it's false. And if I can't find anything that's talk about person, place, or thing or the process, that's not given. That's not given, okay? And number 16 to 20, they summarize the whole story into a small paragraph like this. You need to find no more than 2 words.มันworked exactly the same technique.But it's not a statement anymore, it's a paragraph. โอเคไหมลูกโอเคไหมคราวนี้เราก็มาดู reading กันนี้นะครับนิดนึงตรงนี้ต้องฝึกเพราะพี่จะได้เพราะเมื่อกี้เราฝึกในเรื่อง classification กับ fill in statement นะลูกโอเคตรงนี้เราก็มาดูเขาบอกว่าเนี่ยsuperconductivity เขาบอก in 1908 Heikki Kammerling Ons became the first scientist to produce liquid helium achieving the lowest temperature recorded up to that point.A number of researchers have suggested that material behave differently at a very low temperature, and this substance was important in allowing experiment that confirmed it. Working with the solid mercury, Owens demonstrated the phenomenon of superconductivity. This is when the electrical resistance of the metal drops suddenly to 0. No energy is lost as an electric current travels through the material, making it very efficient for storing or transmitting power.Since the work done by Owens, other superconducting materials have been discovered that can be used at higher temperature and which are therefore more economical. There are a number of practical applications of superconducting materials, many of these electromagnets. These are used in scientific experiments to direct beams of particles. They also form parts of maglev trains that floats.A small distance above the rail because of magnetic forces, because there is no contact between train and the rail. This form of transport is capable of very high speeds. Although it is unlikely to be widespread use until costs drop considerably. ในที่นี้เวลาอ่านนะครับพี่จะบอกนิดนึงว่า reading Ielts มันจะมี structure เสมอนะครับหมายความว่าไงมันจะแบ่งได้มาเป็นบล็อกเห็นไหมมีการนำเสนอ key idea โอเคAnd then next part, they're gonna tell you about the idea that have details of the superconductivity. And on the third part, มันก็จะ break down มาเป็นในเรื่องของนะครับ usage of superconductivities เห็นปะ Ielts reading structure ไม่ว่าเล็กขนาดนี้หรือข้อสอบจริง2 หน้านะลูกมันจะมี definite pattern structure ที่หนูต้อง break down ที่เราจะต้องใช้ skim scan keyword เข้ามา facilitate แต่ว่า skim scan keyword คือ beginningสิ่งที่พี่จะสอนหนูในอนาคตและสอนน้องๆทุกคนใน reading ของ Ielts ก็คือมันมี definite patterns in the way that you can referencing it โอเคเนาะตรงนี้นะครับถ้าเข้าใจ true false not given แล้วเดี๋ยวพี่ให้ presenter นะลูก
ทำแค่ตรง true false not given ให้พี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูจะเป็น word ทำให้พี่เลยค่ะได้ค่ะPDF หนูได้แล้วใช่ไหมลูกเขาส่งไปแล้วใช่ไหมหนังสือค่ะส่งไปแล้วค่ะโอเคค่ะหนูจะได้เนาะเป็นใช้เล่มนั้นแหละค่ะได้ค่ะฮะพิมพ์คำตอบใน share pad เลยนะลูกได้ค่ะนะไม่ต้องรีบแต่เดี๋ยววันนี้เราอาจจะทำ reading ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องสอน New Zealand ในคลาสหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา test ไอ้นั้นต่อไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้ accomplish ได้ goal แล้วค่ะอยู่ใช้ system กับทำ placement reading ให้พี่แล้วได้ค่ะ
อืมโอเคค่ะ โอเคดูกันnumber one มัน not true นะลูกเพราะว่ามัน not given ค่ะ number 11ในที่นี้ตัวที่ 11ในข้อเนี้ยมัน not given เพราะว่าสิ่งที่มันไม่มีนะลูกตรง many people have tried เนี่ยประธานที่พี่บอกมัน not given เนาะ11 not given ng 12นะครับผมตอบ false ใช่ 13 true ดีมากโอเค14 ก็ not given อีกลูก
เพราะว่า they said many material แต่มันบอก only metal ในที่นี้ no not given แล้วก็15 false ค่ะเพราะว่ามันพูดออกมาเองว่า if you use other material it's more economical แต่ตรงนี้มันบอกว่า works higher temperature more expensive วิธีที่มันเป็น false นะลูกที่มันไม่ใช่ not given มันคือตรงนี้เขาบอกว่า superconducting materials have been discovered that can be used at higher temperature เห็นไหมมี other เห็นไหมที่ไม่ใช่ metals which therefore more economical ถ้าเกิดมา other materials more economical มันพูดถึง cost ตรงนี้พูดถึง superconductor ตรงนี้ higher temperature ตรงนี้แต่สิ่งที่ไม่ true ก็คือ more expensive เขาไม่ได้ more expensive เข้าใจเนาะ